Sou an domadder häerzlech wëllkomm zeréck bei der zweeter Folg vun eisem neie Let's Play vu Minecraft, dat awer un dat aalt ugeknüpft ass an alles vill ze vill komplizéiert ass. Egal, mir fuere weider mat der Minecraft-Folgen. Sou, a mir ware stoe bliwwen, dass mer elo d'Haus hei fäerdeg gestallt hunn. Elo wéilt ech gären den Daach drop maachen. An äh, dobaussen, ech weess net, ob der dat héiert, mee do ass e kräftegt Donnerwieder am gaangen. So, äh, ech denken, dat misst gutt sinn. Wann net, da maache mer der nach méi, mee ech denken, dat misst, dat misst esou goen elo. Falls et reent, dass mer en Ënnerdaach hunn. Tschö. Ja, an dat ass lässeg. Dat ass e bësse lässeg lo hei ronderëm ze goen an dat alles ze maachen. Mee, ja. Wéi sinn ech da lo net eropkomm? Ah, okay. Duerfir. Sou, da setzen ech hei emol eng Kéier kuerz, datt mer en Unhaltspunkt hunn. Ja, genau, genau sou wollt ech et. Sou. Ech hu matkritt, dass Leit sech äh, iwwer d'Hellegkeet äh, Ah, opgereegt kann ech elo net soen, mee d'Leit soen, d'Hellegkeet misst méi héich gesat ginn. De Problem ass, et ass mega gutt, wann ech elo hei spillen. D'Hellegkeet ass super, och an der Minen oder esou, ech gesinn also, mee wann ech et ze hell astellen, da wär et esou, als wär et Dag, an dat ass och erëm blöd, bësse blöd. Hunn do nach kee Mëttelmooss fonnt. Dass esou Youtube mécht Videoen grondsätzlech méi däischter. Dat gëtt lëschteg. Dat gëtt lëschteg dat hei. An do kann ech dann net vill drun änneren. Ähm, ech ka probéieren méi hell ze maachen, mee dann ass ja dann ass wann ech spillen bëssen ze hell. An äh, dann kënnt et och engem net méi vir, als wär en an enger Höhl oder sou, well et dann einfach hell ass. An ech hunn dat awer gär, wann et dann awer an enger Höhl däischter wier. Mee ech setzen se dann einfach mol héich, kucke wéi et dann ass. Ech brauch awer méi Trapen. Äh. Ech wëll och kee ganz spatzen Daach maachen. Ech wëll elo nach eng Schicht an dann geet et duer. De Rescht maache mer mat plattem Holz. Ja, dat hei hëlt elo alles e bëssen Zäit an Usproch. Dat do nach méi. Mir si jo awer elo bei enger weiderer Folg an do maachen ech nëmmen nach 15 Minutten. Dat heescht, äh, Gëtt e bësse knapp mat der Zäit, awer kënnt jo duerfir elo maachen ech elo mol, ech kann dat net verspriechen, datt dat esou ass, mee ech maachen all Dag mol eng Folg. Haut klappt dat super. Ech kéint se och direkt puer mateneen ophuelen, de Problem ass, esou vill Zäit hunn ech och erëm net. Ech wëll awer eppes Klenges ëmmer maachen an dat ass perfekt dat hei. So. Dat do ass schéin. Dat ass schéin. So. Und den Dag ass drop. Ech kéint eng Axt huelen, awer ja, dat geet och elo nach esou. Dat ass schéin. So. Da ginn ech puer Steng farmen. well mir brauchen nach en Uewen an ja. Dafür muss man an d'Höhl. Et beonrouegt mech och e bëssen, dass den Donnerwieder dobaussen ass. Ähm, ophuelen an Donnerwieder. Ech weess net, ob dat sou eng gutt Idee ass. Mee dofir huelen ech och lo net ze laang op. Ech hoffen einfach, dass dat lo sou geet. Also, dass dat dann, ja. Oder dat Donnerwieder gleich eriwwer ass. Dat wär nach besser. Dat wär nach besser. So. Ech fannen et eigentlech hell genuch. Wann der et um Handy kuckt an dir hutt vläit d'Hellegkeet zeréckgestallt, maacht d'Hellegkeet vläit op de Maximum. Dat hëlleft heiansdo. Maan ech och. Ech weess net ob der de Gronkh kennt, awer bei deem muss ech och ëmmer d'Hellegkeet um Handy méi héich stellen, wëll et bei him och sau däischter ass an den Höhlen. Dofir wann der nächst Kéier vläit e Problem mat der Hellegkeet hutt, kuckt mol ob d'Hellegkeet op Maximum gesat ass. Do wou der kuckt. Generell ass meng Hellegkeet um Handy meeschtens ëmmer ganz op Maximum. Ähm, ausser ech war am Kino. Dann hunn se méi erofgesat an äh, so dass den Noper hannert mer blann. Den Noper hannert mer. Jo dach, da kann ech esou stoe loossen. Ass jo och am Fong geholl en Noper dann. So. Oder den niewent mer. Bis elo huet sech nach keen opgereegt. So. Lo soen ech erëm extrem vill. Ech weess och net, wat ech soe soll lo. Ausser, dass et lo extrem an deene leschten Deeg extrem waarm ass dobaussen, esou dompeg ass. An dat geet mir gehierlos op den Nerv. Et kann een nuets net schlofen. Dat ass wierklech eng Plo dat. Boah. Sinn zwar och nuets ënnerwee. Ähm. Mee wann ech net ënnerwee sinn, dann probéieren ech awer meeschtens net ze schlofen. An ähm, dat ass an der leschter net mar net sou gutt gelongen. Einfach well et mer mega warm war an egal wat ech gemaach hunn, et ass net besser ginn. Ech wollt awer och net de Ventilator maachen, wëll da, ja, dir kennt et, dann äh, gëtt et eben äh, bësse méi frësch an dann ass een erkaalt duerch de Schweess, well een jo duerch d'Hëtzt schweesst. An da gëtt ee krank. Ech mengen d'Donnerwieder verzitt sech sou lues erëm. Ech äh, leeë mech awer net ze wäit aus der Fënschter. Fënschter. So. Do misste genuch Steng sinn. Ich mengen. Oh jo, lo kee Rieseluewen. So. Déi huele mer mat. An et gëtt däischter. Schéint Duerf. Ah, deemno wéi gi mer déi eng oder aner Kéier an d'Duerf eran. Ech hunn an deem leschte Video an de Kommentare gesinn, wann ech an ärer mat Äerch géing Minecraft spillen oder an ärer Welt wär, ähm, da géing ech express hei an dat Gebiet kommen. Komm roueg. Kanns gäre mat eis spillen. Sou. Ja, lo geet de Misär un. Lo geet de Misär un. Oh, cool. Voilà. An déi Creeperen haassen ech nach ëmmer wéi, wéi d'Pescht. Wo ass deen? Dat war mol eng Kéier en Dorfbewohner. So, äh, lo maan ech mal en Uewen. Kucke mer am Haus awer ze setzen. An zwar... Wou soll mer déi setzen? Dohinner. Ech man an engems eng Werkbank. Zack. An äh, ah, wa mer schon dobäi sinn, ähm, Zack. Äh, ja. Komm. Zack. An äh, géint onhéifleche Besuch. So. Nee. Wéi ech déi haassen. Ja, dir merkt, ech ginn ëmmer ganz roueg dann. Ech sinn einfach richteg rosen dann ëmmer. Dat nervt Gehir los. Dat ass eng Plo dat. Ja. Ech wëll net méi. Kee Bock op dee Schäiss. So, ich kann fléien. Dat sollt awer net sou sinn. Äh. Uff. Ähm. Dat sollt net sou sinn. Dat do ass jo eng Plo, dat do, éierlech. Kapp geschoss. Dat do, dat do ass... Lo hunn ech sou lues schlecht Laun. Bréngt alles näischt, mir mussen dat elo sou flécken. Dat ass dach eng Plo.